وإكثار تلاوة وأذكار وفعل الخيرات في كل مكان حتى الحمام والطريق. Sunat dalam buleuen Ramadhan peuleueh seudeukah, peuleueh baca Quran, sang meunyoe tilawah hana geupakée laén, maka hana perlu kepada mudhaf ilaih. Otomatis Quran itu hana payah tuléh lé, kan hana tom geupakée kata-kata tilawah kepada baca Quran, baca kitab, hana qiraah. Nyan pih meunyoe nyoe. Azkarin, peuleueh segala zikir dan buet kebaikan pada tiep-tiep teumpat sehingga dalam hammam. Hammam nyan kama manoe, na ié sipie, na ié teuuem, na khadem, bukon WC. Jadi, na teumpat tu'éh inan. Cuma biasa teubuka aurat. Hana lé khadem diurot geutanyoe dipakai ié teuuem. Meunyoe zameun nyoe, geulantoe hammam tapasoe ié teuuem lam kaca, tapi bék kaca aqua, jeuet kaca-kaca keu ié tu. Tapeuleueh bak nyang sakét. Nyoe trok keudroe, tapeuleueh keudroe. Trok keudroe, tapeuleueh, pajoh peuleueh bak droe. Salah satu cara, hana soe peuleueh laén. Tabloe nyang peudeh-peudeh bacut keunoe, ubat gosok. Taceulet, kadang lé teuntang teuh bahu. Taceulet inan. Ya. Nyang ka lôn praktek, karena ilôn pun hana sabe na ureueng-ureueng tu. Nyang keutameh tu ureueng. Tapi ubat tu agak minum bacut. Jadi, dumnan geuarah, geuanjur tanyoe peubuet keubaikan walaupun dalam hammam. Ureueng khadem inoe ikeubah. Jadi, tajok ongkos 100.000, meuseudeukah keu jih. Ha, teumasuk fi'lul khairat fil hammam. Ujrah 1.000, nyoe 100 teuk seudeukah. Wat tariq, taloe jalan, ulôn jinoe le that gepeng tu kan. Pengemis. Gembel. Bukan gepeng. Lôn pikir gepeng nyan dari gepeng geumusta. Gepeng lakée gop. Kalau jalan pun jeuet taperbuat kebaikan. Antara laén, watée ka macet moto, tanyoe tajak dapat satu lalu lintas nyang kebaikan bak jalan. Nyang meuseudeukah tiga hari. Karena buet that tapeugah, ya. Maka di antara termasuk tilawah nyang bunoe ka tatentukan lafaz tilawah keu baca Quran. Itamong dalam kategori baca Quran, mudarasah, yang ditakbirkan geulantoe mudarasah deungon idarah. Nyan bah meunan keudeh, hana payah lôb kamus wahia. Na ukeue. Nyang keu galak di kitab nyoe, habéh-habéh geupeugah. Lheueh tabeuet kitab nyoe, tabeuet kitab laén mumang hana geupeugah. Dan padub boh peukara di likot ujong na keusimpulan. Dan dianya mudarasah ataupun idarah itu bahwa membaca ia seseorang di samping lainnya, kon geuék u ateueh ulée jih, dan dibaca ia ghair oleh ghair di atasnya. Bahasa Aceh meucok-cok ayat. Nyan pih sulet. Ayat bak thoi na. Nyan na geubaca. Tapi la musyahata fil istilah. Nyoe ka jeuet keu istilah beuet lagée nyan meucok-cok ayat, bék neujak protes. Kon carông droeneuh nyang meuprotes bangai. Hana kheun meucok-cok ayat peucit, meubaca-baca ayat. Hana jeuet, nyoe ka istilah. Kaedah jih la musyahata fil istilah, tidak ada koreksi. Nyoe ka jeuet keu istilah. Kama mideuen jok. Jameun na bak jok, jinoe ti jak seutôt na. Tapi teutap mideuen, mideuen jok. Keudeh mideuen geudong, na geudong jameun lé, peue geudong hom. Lé geudong MPR. Teutap mideuen geudong. Gampông putôh, hana putôh. Sambông. Nyan meunan kira-kira. Dan blah deh meurasa papeuen, mudah-mudahan beuton mandum. Dan jikalau geuibarat, nyan, ma qara'ahul awalu, walau ghaira, walaupun na geubaca lé ureuëng keudua, kon barang nyang geubaca lé ureuëng peurtama. Beutôi kan? Meunyoe meucok-cok ayat, kon nyoe lagée nyan, geusambong kan? Na gampông kadang peue nyang geukheun lé ureuëng phon, geukheun lé ureuëng keudua lom. Babak that na neujak-jak Quran. Li khabarin. Toh dali beuet lagée nyan geukira tilawah. Hadis, wasu Jibril ada ia geutiek. Meurumpok kan geutiek. Nabi sallallahu alaihi wasallam di tiep-tiep malam daripada Ramadan. Nyang ka kheun cit sang, peue meurumpok. Han jeuet keu mandulul, hana nyang mandulul. Geujak beuet ngon Nabi. Lé geubaca lé Jibril, geusambong lé Nabi, enteuk geubaca lom, geusambong lom. Jadi, juluki nyan membaca Quran dengan Nabi meucok-cok ayat. Nyang keulapan, nyang geuyue peuleueh dalam buleuen Ramadhan, iktikaf. Surah yang pertama peuleueh dengan bawa iktikaf ia pada seluruh bulan. Kiban nyan. Hana mungkin meunyoe 24 jeuem tiep uroe geutanyoe dalam masjid, keureuna mita rezeki nyoe jih. Iksar. Bèk dua. Iksar. Beuna sepanjang bulan Ramadhan kondisi geutanyoe iktikaf dum-dum na masa nyang memungkinkan per hari. Nyang penting peuleueh. Ngon tho geukira le meumandang deungon kon Ramadhan, nyang kon Ramadhan watèe taseumayang lagèe, watèe tabeuet lagèe nyang meunyoe na lam Ramadhan beuna tatamong di watèe laén, walaupun hanya untuk jak beuet Quran, ka teubeuna. Dan dianya iktikaf pada 10 yang akhir itu lebih kuat. Karena demikian, berkata musannif, la siyaman. Tasydid, jeuet hana tasydid, siyaman, dan dianya kalimat Siyaman menunjuki bagi aula barang sesudahnya kalimat siyaman dengan hukum daripada barang sebelumnya, kon mustasna dengannya kalimat. Ho kalimat ukeue. Asyru akhirih, ya, baréh teudaulu. Nyoe ho aju, dan bermula yang leubeh paséh geujar barang, kemudian siyaman ateueh idhafah asyri, la siyaman asyri akhirih. Leubeh-leubeh 10 nyang akhé. Jadi, nyang 10 nyang akhé ma ba'da aula, tapeuleueh iktikaf meumandang deungon 10 teungoh, 10 awai. Peue akhé mandum. Dan takdim la atasnya. Nyang leubeh paséh bék siyaman beuna la. Inoe hana. La siyaman. Bahkan geukheun lé seubahagian ulama muhakkikin bahwa sungguh boh la itu lahnon. Terjadi perubahan dari susunan biasa. Karena biasa la siyaman, tinggai siyaman mantong, na pendapat ulama geukira lahnon. Bermula ma itu zaidah, siya mantong nyang asli droe. Ma zaidah dan jeuet rafa ma ba'du, ma ba'da la siyaman. Dan jeuet rafa kalimat óh lheueh la siyaman ateueh bahwa sungguhnya ma itu khabar bagi mubtada yang telah dibuangkan. Jadi, la siyaman asyru akhirih. Jadi, wa ma hina idzin mausulah, meunyoe ka tarafa ma ba'da, ma kon zaidah, ma mausul. Dan jeuet lom nasab, meunyoe ujian hana salah. Jar jeuet, rafa jeuet, nasab jeuet. Ala annahu maf'ul li fi'lin mahdzufin, meunyoe ka nasab, la siyaman asyra akhirih, peuôi, meupeuôi fi'il jih ka geubeuh. Wa huwa silatun lima, dan dianya jumlah jeuet keu silat bagi ma mausul. Ai la syai'al ladzi azyad. Nyan ra hino urid peue? Azyad nyan pih hana titik hino. La syai'al ladzi azyad. Hana laén nyang leubeh. Hanya nyang na leubeh 10 nyang akhé. Fahiya, dianya 10 nyang akhé, aula dengan demikian bulan Ramadan seluruhnya daripada lainnya, 10 yang pertama, 10 yang di tengah. Karena yang hadis na kelebihan masing-masing. Awwaluhu rahmah, wa awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu itqun minan, yang kelebihan di segi yang lain. Hana geupeugah hinoe, karena nyoe teungoh geupeugah iktikaf. Lil itba', tentang beuleubeh le dan iktikaf di 10 nyang akhé ikut perbuatan Nabi. Dan karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ida apabila masuk 10 nyang akhir, geupeuudeb malam keudroe dan geupeujaga ahli dan geucut ija krong bèk teupleuh. Dan ini cut ija krong ka leubeh buet kinayah daripada menghadap di ateueh ibadat dengan sungguh-sungguh dan merasa gembira. Nyang keu makna cut jakrong. Hai jakrong cit meucut babé mahang keureuhet. Keu lagèe roh jih na karet. Payah tacut. Jadi kinayah nyan maksud jih sungguh-sungguh menghadap kepada ibadat. Nyang keusikureueng khatam. Bunoe beuet hana tamat-tamat. Peulom meunyoe ayat-ayat that geubaca na. Baca lé dua bak that laén nyan, sunat beukhatam Quran dalam seluruh Ramadan. Nyan meunyoe kriet tu, siuroe tujoh. Meunyoe Ramadan trok 30, ka tamat. Nyoe hana trok 29, ka payah tinggai tujoh. Peue nyoe? Ka abéh, nan sagai. Meunyoe ék teuadat, tiep seumayang watée dua goe wajôh. Yoh gohlom seumayang beuhasé tabaca sijôh membutuhkan waktu 30 menit. Bahkan meunyoe ék tapeutajam bacut teuk, hana trok 30, 25, bahkan 20 bisa satu juz. Jadi, abéh watée sijeuem sagai untuk baca Quran saboh watée seumayang. Sijôh yoh goh, sijôh óh lheueh. Siuroe padum jôh? 10. Lhée uroe khatam, sibuleuen 10 goe. Ka lheueh teupraktek. Insya Allah. Trok. Tapi beuna himmah. Itanyoe kan hana. Saboh watée hana bu laén, cok Quran beuet. Dua ôn. Nyan lantak keu maté, hana tamah-tamahan. Taprogram, nyan lagée nyan. Meunan cit, ingat keu droe lôn jameun lôn lakée idin khalot bak Abon han geubi. Ho khalot-khalot kheun kata-kata. Ho khalot-khalot kheun. Hai, tamai Samadiyah kadang niet amalan di teungoh kena ngon tuboh droe daripada api nuraka. Kamai luwa mantong. Hana muphom, hana teupeugah program. Jan-jan nyang mangat asoe, watée na habéh peuet ribée. Ya, jinoe baru leumah pikiran, tapeuteuntée laju meunyoe taneuk amai Samadiyah di luwa khalot, lheueh seumayang padub goe ék. Beurutin laju. 50 goe kon han treb. Teukeudi han até lheueh seumayang ka ciret deh. Takada, tapeubuet nyan jatah nyan beuna. Jadi 5 uroe 250 untuk mencapai 10 ribée padub uroe? 40. Ya. Pajan nyang keutrek that mah, 40 ribée kali 10 lom. Ya? 40 ribée wajéb. Keu droe, keu ma, keu yah, keu gurée. Nyan na nyang salah surah lom. Gurée bi gampông. Icok tarekat bak geutanyoe, i Samadiyah keu ureuëng laén. Hanjeuet rupanya ureuëng tanyoe beujeulaih-jeulaih. Gurée mantong ingat ju pak-pak nyang na gurée di. Gurée nyang jok tarekat. Al-Asyir sunat. Nyang keu-10, tatabu meuiring-iring pada qadha Ramadan. Teukeudi na tinggai puasa Ramadan, sunat taqadha beumeuiring-iring. Nyoe nyan keuneuk peugah. Nyoe ju bék that tapike laén. Dan nyang bermula nyang makruh dalam puasa 13. Kon makruh puasa uroe 13. Lam puasa na buet nyang makruh. 13 macam. Nyang pertama, meusugoe lheueh geulincir mata uroe. Dan takhé berbuka awai seumayang lé. Adakala hana seumayang pih. Duek-duek peugah-peugah haba. Ka trok watée berbuka hana berbuka. Dan membekam bagi lainnya. Geutanyoe bekam ureuëng laén, makruh, wa ayyahtajima minhu, dan bahwa berbekam ia seseorang dari orang lain, tanyoe dibekam lé gob. Wa yuh peuban, yuh sit meubeutôi beda jih, takue u ateueh beucok darah kuto beutek nan ie, kon boh putéh. Ét bahô yub sampai keu ieng beukam bak boh punggong hana. Teukeudi na icok darah bak boh punggong nyan hana warai, kon beukam. Dan tamong hammam dalam suasana geutanyoe puasa, tajak bak kama manoe bunoe keunan diurot geutanyoe leumoh tu. Ngon hana bu ie mantong ka leumoh, diurot nyan leumoh. Meuleupiek peue bahasa Aceh. Ha? Ayo teubeudôh. Maka bék tatamah ateueh leumoh berpuasa, leumoh lom tajak bak hammam. Mukhasamah, meudawa. Nyan dawa bunta, han beutôi-beutôi. Kon dawa gét. Maka jika jicarot akan seseorang lé ureuëng laén, maka hendak berkata, "Ya inni shaimun." Nyan pih na geupeugah pat laén, meunyoe hai timoh lam até teuh ria, ka tapeugah tanyoe puasa bak gob. Meunyoe timoh nyan gét taiem mantong. Nyang beutôi nyan kon untuk tapeugah droe geutanyoe berpuasa, na iteupeue lé ureuëng nyan bék dimaju laju kata-kata carot ateueh tanyoe. Meusulet buet nyang keuji dan dimakruhkan bahwa berkata ia seseorang dengan kebenaran cap nyang na bak babah lôn, dan misalnya dengan kebenaran cap nyang na di ateueh babah hamba. Nyan hana keujadian bak geutanyoe dalam tata cara ureuëng Arab. Nyan meunyoe ka geupeugah lagée nyan, nyan han jeuet peuiseuk lé, ka na cap bak babah. Nyoe lagée nyan cit hana bak geutanyoe. Nyan ureuëng nyan ka meucap bak babah. Lagée meucap bak babah lôn, han jeuet laén. Nyan meuharah bacut na. Meuharah bacut meutuoh droe teuhayeue. Hana gét dalam puasa. Dan bermula alasan makruh takheun lagée nyan, bahwa soe nyan kata-kata nyan meusumpah deungon kon Allah, meusumpah ngon cap. Ya, geuyue meusumpah dengan nama ataupun sifat Allah. Ya. Dengan kon Allah Taala, zat dan sifat. Dan makruh lam puasa lom qublah, com nyang mumat-mat babah, jeuet meunan, bagi ureuëng nyang hana meugrak keuinginan nyan. Nyoe ka meugrak keuinginan ka lheueh makruh. Na payah surah lom meugrak keuinginan? Hah? Apa lom? Meunyoe ureuëng inong meutheun-theun aneuëk até, meunyoe geutanyoe si bayi nyang dalam ayunan terjaga. Nah, beda jih. Ureuëng inong meutheun-theun aneuëk até, ureuëng agam jaga bayi dalam ayunan. Nyoe hana li ghairi. Terjadi ceumencom tapi hana bergerak keinginan. Makruh. Peue nyan? Madghil alaq, mengunyah karet. Geutanyoe nak le iteubiet i babah, na karet lam babah teuh. Kon permen karet tu. Karet, karet sôk bak jaroe aneuk miet keunan. Le i babah. Geulantoe tajieb ie kan, tajieb i babah ka le. Makruh, hana bateue puasa jeuet, karena bak karet ka hana iteubiet ingin sesuatu. Wa mahal, dan mahal makruh mamoh peunan piep karet pada karet nyang hana hanco. Nyoe karet hanco kamoe uet. Karet-karet berarti pane na makruh lom. Berarti ke? Adapun dianya karet hanco, maka hareuem kunyah jika diyakinkan sampai ba'at jirim karet kepada rongga, ke perut. Maka jika sampai juzuk jirim karet sengaja, batal puasa. Dengan bersalahan barang apabila ragu, peue na itajô ka, karet ka picah. Peue na itajô lam pruet, peue hana, hana bateue. Au wasala ta'amuh, ataupun sampai rasa, lheueh kiban rasa karet. Ka peugah hana ka keuna, walaupun hana tatuban. Rasa mantong, lagèe rasa ubat igoe keuna. Keuna minyum mangat keudeh. Nyan na cit rasa karet nyan, dak peue-peue, wala yadurru, atau baunya karet ikeubah lam èk leumo beureugon na. Teucok darah ka han gadôh bèk leumo. Fala yadurru li'annahu mujawir. Hana mudarat, karena rasa nyan kon diri zat karet, ata laén nyang toe ngon karet, adakala puno bau, kon diri bau karet, tapi bau sesuatu yang berhampiran dengan karet. Nyan meunyoe ka muphom bak ie idéh, ka mangat surah keunoe. Meunyoe mukhalid han jeuet pisah. Meunyoe mujawir jeuet pisah. Bata taculok lam ie, tapandang ie ka mirah, oh tapinah bata ka lagèe sép putéh. Nyan surah mujawir. Meunan cit kayu cendana taculok lam drom ie, mubèe. Tapi, oh tapinah kayèe cendana hana mubèe lam ie, karena kayèe cendana nyan hana ipeuteubiet bèe jih, droe sagai mubèe. Jadi, hana ipeuteubiet bèe. Droe mubèe. Ka lagèe nyan. Dan madghut ta'am. Takunyah makanan, takunyah mantong, supaya jangan sampai kepada halkum. Nyan lagèe rasa kuah cit. Peue na masen, tabeue kan diteumeung lé lidah. Nyan taulèe aju, tarah babah-babah. Na peue-peue tapi makruh. Tetapi jika berhajat kepada kunyah, umpama ruti bagi anak-anak, tidak dimakruhkan. Aneuk miet meunyoe ban sikrek ruti nyang tajok keu jih, leupah ipajoh. Ineuk mamoh hana igoe. Maka tatamong, tamamoh di geutanyoe ilèe untuk tabi keu aneuk miet. Ka berhajat. Ingat, tukang reuloh huköm. Darurah, hajah, udhur, masyaqqah. Nyoe ka hajat, hana lé makruh. Zauq ta'am, ka awai surah, rasa makanan. Atau lainnya makanan, takut sampai kepada halkum. Nyang takut nyan ilat, pakon makruh. Bak tarasa itajô lam halkum. Ha, meunyoe hana sengaja, hana bateue cit. Ataupun takut capai karena brat syahwat. Brat that meuheuet keu bu biryani, ya. Tagun tu bu biryani, tajak rasa, takut dikirasi lé meuheuet, roh ta'am bacut tu. Taeu nyan hana ureueng kalon, luk taun. Tetapi jikalau merasa makanan karena tujuan islah li mudha'ati, ya, na bèk karu tamu, na acara bukber. Mam pépé ureueng tu gara-gara sagoe nyoe sajok ka jipeugah masin. Ya. Lam yukrah lil hajah, ya, geupeutrön amper wujud. Oh, saban bunoe inéh tajak, posisi kedua. Ya, tukang reuloh huköm. Darurah nomor pertama, hajah nomor kedua. Walaupun ada di sisinya orang yang tidak puasa selainnya, inong meuhé na inan. Ha? Kadang-kadang aneuk miet, aneuk miet nyang ka itu'oh rasa makanan, jeuet cit geurasa lé ureueng nyang berpuasa. Pakon? Karena ureueng laén kadang-kadang hana itu'oh. Ya, perbaikinya misal orang yang berpuasa, yang ahli magun ureueng puasa. Ureuëng laén hana ahli magun. Dan ureuëng sa na keueung, na masen, paih that. Nyan jaweueb. Ya. Kama afadahu nyan Suramilsi. Alah. Lantang kiamat hanjeuet bari. Kan kaseb nyan. Dan kaseb uroe nyoe beuet kan? Ka puasa sunat. Puasa sunat watée ka sunat puasa, tanya tabeuet. Nyoe puasa wajéb ka habéh. Padub puasa uroe nyoe? 26. Nyang keu 26, 27, 28, 29, oh, 30 tu mantong. Pun na trok 30 puasa nyoe. Dan nyoe awai buka, bak awai puasa. Ini satu pasal pada mengatakan puasa sunat, dan dianya puasa sunat itu banyak. Dan yang disunatkan akan sebagai sunat yang kuat itu 15 perkara. Ci surah siat sunat yang kuat. Teugai meulhö, teugai plueng. Dalil. Dalil tingkatan sahih jih leubeh tinggi atau hasan jih leubeh tinggi teuntang geutuntut puasa nyan. 15 boh. Yang pertama, puasa hari Arafah. Kon di bumoe Arafah. Puasa hari Arafah. Lôn tanyong sikrek, uroe nyan na meusangkot ngon nanggroe laén uroe tanyoe? Berarti beuputôh surah. Puasa Arafah meunurot hitongan buleuen di nanggroe maséng-maséng, kon ikot ureuëng Arab. Saumi yaumi, ingat. Saumi yaum Arafah. Puasa uroe Arafah. Kaedah nyang ka lôn jok kiban, tiap-tiap ibadat yang meusangkot deungon zaman atau watée tidak wajib sama bansigom donya meunurot watée maséng-maséng. Li ghairil hajj, sunat puasa uroe Arafah bagi kon ureuëng nyang sedang mengerjakan haji, bukan orang yang telah pakai label haji. Wa huwa, dan dianya hari Arafah, hari yang ke-9 daripada buleuen Dzulhijjah. Dalil, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya orang tentang puasa Arafah, kelebihan. Maka jawab, ya Nabi, menjadi tebusan dosa 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Ureuëng teungoh mengerjakan haji han geubi teukeudi. Hai geutheun keu puasa cit. Puasanya hari Arafah bagi orang yang sedang mengerjakan haji itu khilaf aula. Hana phala. Karena barô na phala beuna geuyue. Meunyoe buet hana geuyue, khilaf aula lagée. Dan bermula uroe Arafah itu paling afdal segala uroe, sehingga daripada satu hari dari hari-hari Ramadan. Satu tapi, satu hari. Uroe pertama, uroe kedua, satu mantong tabanding dengan uroe Arafah, leubeh Arafah, la min jami'iha. Tidak seluruhnya Ramadan. Meunyoe 30 uroe Ramadan ngon satu Arafah, mantong le keunoe, dan tidak dari 10 yang akhir daripada Ramadan. 10 uroe nyang akhé mantong le keu 10 uroe nyang akhé, banding dengan uroe Arafah. Yang kedua, puasa hari Asyura, yaitu ke-10 bulan Muharram. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanyakan tentang Asyura, maka jawab Nabi, tebusan setahun yang lalu. Ya. Mantong hebat Arafah, na sithon ukeue, nyoe sithon ulikot. Pat beda? Dan hanya saja adalah puasa Arafah 2 tahun muka belakang, Asyura 1 tahun, karena yang pertama, uroe Nabi geutanyoe. Uroe Arafah uroe Nabi geutanyoe, berarti hana geubi keulebihan uroe Arafah keu nabi-nabi nyang laén. Sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kedua, Asyura, uroe bagi lainnya Nabi geutanyoe daripada segala nabi-nabi. Ataupun Nabi Musa. Nyang puasa nyan Yahudi, ya. Yahudi, ya. Dan Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam afdalul anbiya. Oh, geubandeng Nabi geutanyoe ngon nabi nyang laén, leubeh Nabi geutanyoe. Maka nalah uroe Arafah, uroe Nabi 2 tahun. Dan karena kelebihan tidak menghendaki ia akan fadilah, maziyah, leubeh bilangan Nabi dengan nabi nyang laén, 313 ngon sidroe. Dan deh kan leubeh keu 313, ya, nyan keuh kaedah. Lebih bilangan tidak menghendaki kelebihan nilai ibadat. Walaupun Nabi geutanyoe hana sidroe, tetap ada kelebihan. Karena Nabi geutanyoe ka geupeuleubeh lé Allah. Ka muphom, ya? Maziyah, leubeh bilangan, tidak menghendaki ia akan kelebihan di segi pahala. Nah, sidroe Nabi ngon 312 laén lheueh keu Nabi. Dan dihikayah orang bahwa sungguh Nuh alaihi salatu wassalam tatkala tetap dengannya oleh kapai pada uroe Asyura. Peue geuék phon nyan? Hanya nyoe ka tetap kan kalang kapai kan? Kalang kapai. Berlabuh ka meusangkot di Bukét Judi. Kan meujudi. Wastawat alal judiyyi lam Quran. Geukheun ianya Nabi Nuh bagi man serta Nuh, "Ijma'u ma baqiya ma'akum minaz zad." Jipeusapat sisa makanan. Karena na geupeuék makanan lam kapai watée ka berlabuh, geuyue peusapat sisa makanan. Maka datang si anoe nyoe, nyang keu anoe pasir. Ureuëng, datang sidroe ureuëng saboh reugam daripada boh keupila. Dan dianya boh keupila itu full, lobak. Dan si anoe nyoe deungon saboh reugam daripada kacang adas, dan si anoe nyoe deungon breueh, si anoe nyoe deungon langla, si anoe nyoe deungon gandom. Padum macam? Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima macam sisa makanan geupeusapat, geukheun lé Nabi Nuh, ka tagun mandum ka peusapat laju, dan sungguh geutanyoe syukuran dengan keselamatan. Nyan, khauri syukuran. Igoe ka abéh maté dum. Ureuëng nyan seulamat, untuk geupeugét khanduri, meunyoe saboh macam han sép, geupeusapat teuk peue-peue nyang na, tagun meusapat. Bubur Asyura. Nyan keuh tinggai keunangan inoe. Bubur Asyura. I dayah na geupeugét mantong, ureuëng inong peugét, tanyoe jih mantong, jih cit. Tanyoe ureuëng agam hana soe komando. Dah hana peue tapeusapat, breueh sagai nyang na. Famin zalika, dari kejadian tersebut, geucoklah lé ureuëng muslimun ta'am hubub. Geujampu biji-bijian geupeugét keu makanan. Dan adalah demikian awai ta'am yang dimasakkan di ateueh permukaan bumi sesudah topan. Awai hana peusapat-peusapat lagée nyan. Peue cit geumuek, gandom geumuek. Hai geuteuk ruti nyang tagun. Tagun ngon teuk kan beda kan? Tagun nyan na kuah-kuah jih, nyang keu lagèe bubur Asyura jum, tapak inan padum-padum macam. Nyang gèt, meunyoe taneuk peugèt, peue lagèe nyoe nyan. Beulimong pu lagèe nyoe, bèk tapike-pike keudroe teuh. Ha? Taboh-boh gantang teuh keunan hana rôh. Dan diambilkan demikian peugèt bubur adatan fi yaumi Asyura. Satu kebiasaan di uroe Asyura dan geuboh nan lom bubur Asyura. Dan bagi Hafidh Ibnu Hajar, meunyoe Hafidh Asqalani, meunyoe fiqh Haitami. Syi'run. Syi'run peue syi'run? Syi'run, oh, ra'sun ulèe, mirfa, singkèe, yadun, jaroe. Udunun geulinyueng, ainun mata. Allahu lian. Almarhum Teungku Wahid Batee. Lughat Mufradah. Na syair, sya'run, ha? Syi'run. Ha, ya, sya'run. Oh, untuk bulèe ya. Minar rajas, buhu rajas. Kiban kan jeuet lé. Kan nyoe irama, irama jih. Buhu rajas ata bait nahu. Mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Nam go. Lagèe takheun bait laju. Bait lawét nyoe ka ubah-ubah dum nyang asli. Pada biji-bijian atau jih biji-bijian nyang geutagun lé Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Fi yaumi Asyura sab'un tuhtaras. Sabit pada uroe Asyura na tujoh macam dipeugètkan keu bubur. Karena harisah. Nan toh kalon makna kalimat nyoe nyang meutuléh kon tustaras. Meuputa ulèe ju keu laén. Harisah bubur. Meunan he. Peue makna nyan? Lheueh lé kamus bèk tustaras harisah. Harisah ka teuingat makna bubur. Sabit pada uroe Asyura na tujoh macam dijadikan bubur. Yang pertama bur, kedua syair, kemudian mas. Nyang kon jak, nyang kalon makna mas. Dan adas kacang, himis kacang cit, lubia. Lobak aju. Ful kacang ful. Hadza huwa sahih wal manqul. Nyoe pendapat sahih dan pendapat manqul. Jeuet takheun buroh. Ilôn beu lôn hana gak su na. Ci kheun laju soe nyang gak su. Ibilih mantong. Ibilih mantong. Dan dinakal riwayat daripada sebahagian al-fadil, dari bahwa sungguh segala amal pada uroe Asyura 12 boh amal. Pertama, seumayang. Nyang ipeugah-peugah bid'ah lé awak nyoe, nyoe, ya. Dan nyang aula bèk seumayang Asyura, ka rugoe ipeugah bid'ah bahwa na lah seumayang itu seumayang tasbih. Betul kan? Peuet. Dan puasa uroe Asyura, sedekah, tausiah alal iyal, meulapang-lapang nafakah keu keuluwarga. Meunyoe ureueng laén hantom tabloe mi, tabloe mi tabungkôh rumoh, beurokon tom. Nyan na cit gulée ureueng phon, tapi teungeut keudroe-keudroe nyan. Meunan cit biasa eungkôt sigoe-goe tabloe manok potong. Ightisal, manoe uroe Asyura. Ziarah alim saleh. Pat-pat na ureueng nyang na ileumèe dan saleh tajak. Meunyoe alim pasék, bah meunan keudéh. Ilôn hôi tamong. Iteunak di lagoe tapi nyoe mantong udeb. Nyoe kan, meunyoe ziarah, udeb, meunyoe ka maté, iadah. Ha, ka leuhô. Jeuet uroe Jumaat, até rayeuk. Nyan kan, iadah marid. Ha, meunyoe sakét, iadah. Nyan hana geukait além saleh. Karena meunyoe ziarah, mantong udeb, meunyoe tajak bak ureuëng pasék, peugah peue pasék teukeudi. Meunyoe ureuëng além lagi saleh, teuntée naseuhat nyang meusangkot paut deungon agama. Iadah ureuëng sakét, nyan boh saleh, boh pasék jak aju. Sampôh ulée aneuk yatim, nyan jeuet tatawi bacut, lagée lahé. Sang lagée lahé cit na. Nyang bék tapi jak sampôh-sampôh ulée mantong. Kih kosong, kanker, kantong kering. Iktihal, pakai culak. Gunting kuku, bék potong. Bék potong meukoh na aneuk jaroe teuh. Baca surat Ikhlas 1000 kali. Sambung rahim, ureuëng inong nyang ka putôh rahim, jak bak dokto kandungan, jak sambung. Nyang rahim ka rahim ureuëng inong, persaudaraan. Kiban cara tasambung, na musti ka ikoh? Hana. Peue cit sambung? Geutanyoe na hubungan, han tamijak lé bak geutanyoe. Tajak nyan keu sambung. Meunyoe sabe na meujak-jak, peue sambung teuma? Nyan ka lôn na fikir surah lôn lagée nyan. Igob hana ijak bak geutanyoe, tapi na hubungan. Tajak, nyan sambung kheun. Lé tapahala. Meunyoe sabe na meujak-jak, meujak-jak. Pak ka leubeh that teuma. Idih pih jak tanyoe, tanyoe pih jak tadi. Tahu orang hijab betul krek koi cok. Di gampông, tapi kiri krek, padahai gampông lagée ureuëng jép kupi. Dua krek. Bekas krek nanti tiga gebeuet. Dan sungguh datang hadis, kon peugah-peugah mantong, tentang puasa meuluwah-luwah keu ahli. Nyan na hadis. Adapun nyang kon keduanya, maka tidak datang dalam hadis. Kias. Ya kan? Ya, hana lam hadis geukias. Dan sungguh geuseubut lé Imam Muhaddisin Ibnu Hajar Asqalani dalam kitab Syarah Bukhari. Na padum-padum boh kalimat, barangkasoe ikheun kalimat nyan uroe Asyura, han maté até kheun han maté jih. Hah? Até han maté, até udeb, meunyoe udeb até iteurimong ileumé. Meunyoe até ka kreueh, fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Dan dia nyang kalimat, "Subhanallahi mil'al mizan, wa muntahal ilmi, wa mablagha'r ridha, wa zinatal arsy." Walhamdulillahi mil'al mizan, wa muntahal ilmi, wa mablagha'r ridha, wa zinatal arsy. Wallahu akbar mil'al mizan, wa muntahal ilmi, wa mablagha'r ridha, wa zinatal arsy. La malja'a wa la manja'a. Nyan manja nyan seuneurubut keu monja nanti. Peue na? Jikalon lam kamus, sang manja'a. La malja'a wa la manja'a minallah illa ilaihi. Subhanallahi adada syaf'i wal witri wa adada kalimatillahit tammati kulliha. Walhamdulillahi adada syaf'i wal watri wa adada kalimatillahit tammati kulliha. Wallahu akbar adada syaf'i wal watri wa witri, bukan watri, wa adada kalimatillahit tammati kulliha. As'alukas salamata birahmatika ya arhamar rahimin. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na, ipeutamong kah lam buku Mudi na? Buku ibadat, hana. Hana. Nyang hana payah peutamong, soe tugaih seksi jamaah. Lam Majmu' Syarif na, sikalon lam Majmu' Syarif nyoe man jaa. Majmu' Syarif na turi. Dan kumpulan orang-orang mulia. Dan geunakal lé Saidi Ali nyang kheun Ala, Ali Al-Ajhuri, bahwa sungguh orang yang berkata iya hari Asyura 70 kali, beu berkata, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Geupeulihara jih lé Allah Taala keujahatan demikian tahun. Sithon han teuka harta-harta nyang hana taingini. Dan geupeugah lé ulama bahwa sungguh bagi uroe Asyura ada kelebihan, beberapa kelebihan yang tidak ada bagi lainnya uroe Asyura. Dan bermula demikian kelebihan itu, bahwa sungguhnya pekerjaan diciptakan padanya Asyura akan Nabi Adam di dalam surga, dan diterima taubat atasnya di dalam surga, dan meusangkot kapai Nabi Nuh ateueh Bukét Judi, kon bak ureuëng main judi, dan geuplah laôt bagi Nabi Musa, dan geupeukaram lam laôt akan Firaun, dan geupeuteubiet Nabi Yunus dari pruet eungkôt, dan geupeuteubiet Nabi Yusuf dari lereng gunong. Keulamon itiep Nabi Yusuf lam urông. Uroe nyan teubiet geucok lé saudagar. Dan geuteurimong taubat di ateueh kaum Yunus, dan dilahirkan Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam, dan kemenangan ia Nabi Ibrahim daripada api pada uroe Asyura, dan dilahirkan Nabi Isa alaihissalam, dan geuangkat Isa keu langét pada uroe Asyura, dan geukeumbalikan peunglihatan Nabi Yakub, kareuna geuklik sabe teuingat keu Nabi Yusuf, geukirém bajée, geukirém bajée bak abang geuh. Geutie nyang gohlom trok ka geupeugah, "Man, kamoe bée Yusuf." Ureuëng inong hana setuju pun neupruek, neupruek laju Yusuf, pane Yusuf ka maté. Ban trok geupuwoe geutiek laju ateueh muka Nabi Yakub lé abang Nabi Yusuf ka deuh kalon lom. Geutimplak laju kon ka kupeugah bunoe. Dan geubuka mudarat Nabi Ayub. Nabi Ayub dalam cerita kan brat sakét, puléh uroe Asyura, dan geupeuampon dosa bagi Nabi Allah Daud pada hari Asyura. Ka habéh. Saboh uroe, dua. Arafah dengan Asyura. Ka jeuet nyan.